Пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗрен те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Женя, эпӗ шутлатӑп та, ирхине улттӑра тӑрса, уйрӑмах тунтикуншӑн ӗнтӗ вӑл, ӗҫе кайни вӑл пысӑк ҫитӗнӳ. Санпа тавлашма та ҫук паллах, Ксюша. Ну, тепӗр тесен хӑшӗ-пӗрисем пиллӗкре тӑрса ӗҫе каяҫҫӗ. А халӗ вара экрансен умӗнче ҫиччӗре вӑранакан чӑвашсем пухӑнса ларнӑ. Эпир сире хапӑл тӑватпӑр, юлташсем. Эфирта ҫӗнӗ кун кӑларӑм. Кунта эсир интереслӗ хыпарсем пӗлме пултаратӑр, кӑмӑлланӑ юрӑ-кӗвӗ итлесе савӑнаятӑр. Евгений Григорьевӑн шучӗсемпе пӗр кунлӑх хаваслӑ кӑмӑл тупаятӑр. Тата, паллах, ирхи зарядка туса шӑм-шака ҫемҫетеетӗр. Ну мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, тонус студипе пӗрле тӗрлӗ хусканусем тӑвар. Хатӗрленсе тӑрӑр та пуҫлатпӑр пӗрле. Сывлӑх сунатӑп, кӑмӑлсем аван-и? Пирӗнпе хусканусем тума хатӗр-и? Хатӗр пулсан пуҫлар. Малалла таятпӑр пуҫа. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Айккине таятпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Теприне таятпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халь пуҫа ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Теприне ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ мӑя шӑмӑшаксене малалла ҫемҫететпӗр. Пуҫлатпӑр алсене. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Теприне пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ эпир алсене хыҫалалла туртатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ пӗтертӗмӗр. Халӗ эпир канса илмеллелле сывласа канатпӑр. Пӗр, иккӗ, пӗр, иккӗ, пӗр, иккӗ. Халӗ эпир алсене ҫавӑратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ каялла. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ эпир тепӗр аллипе. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ малалла ӗҫлетпӗр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ эпир алсене пуҫ хыҫне тытатпӑр та малалла тайӑлатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ татах канса илетпӗр. Паянлӑха ирхи зарядка вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Тепӗр хут пурне те ырӑ та хаваслӑ кун сунатпӑр. Ксения Алексеевнӑпа пӗрле вара эпир сире аса илтеретпӗр. Урамра 21-мӗш ӗмӗр. 2013-мӗш ҫул, май уйӑхӗн 27-мӗшӗ. Тунтикун тӑванӑмӑрсем. Пӗлетӗн-и, Женя, енчен те ирхине кӑмӑл аван пултӑр тесен малтан зарядка тумалла. Кайран вара хамӑра хамӑрӑн ӗнентермелле. Шутланӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫех тесе. Эс мӗнле шутлатӑн? Эс темле ӑслӑ кӗнеке вуласа тухнӑ пулмалла, Ксюша. Канмалли кунсенче тесе шутлатӑн-и-ха? Питӗ ӑслӑ шухӑшсем калать пирӗн Ксюша. Ун валли вара. Чи малтан кун йӗркине тӗрӗс планлама пӗлмелле. Ну, паллах, иртен пуҫласа каҫчен ҫапла Ксения. Енчен те, тӗслӗхрен, ирхине ҫывӑрса юлтӑм пулсассӑн, кайран темле тӑрӑшсан та планланине туса ӗлкӗрейместӗн. Ну, иртсе кайнӑ троллейбус хыҫҫӑн мӗн чупан ӗнтӗ ҫапла-и? Ҫапла. Ну, ман шутпа, Женя, чи пӗрремӗш куҫа уҫсан йӑлкӑлмалла. Ырӑ самантсене аса илмелле, хамӑра хамӑр шутлани пурнӑҫа кӗрессе ӗнентермелле, ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗресси ҫинчен шутламалла. Вырӑн ҫинчен юлташсем тӑрӑс сиксе анма юрамасть. Шухӑшсем пӑтранса кайма пултараҫҫӗ. Васкамасӑр, ҫепӗҫҫӗн вӑраннӑ хыҫҫӑн урайне пусса тапочки тӑхӑнӑр та пульт шыраса тупса наци телевидени кнопки ҫине пусӑр. Ҫиччӗччен кӑштах душ кӗрсе илсен те пӑсмасть ҫапла-и? Ҫапла, пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлар. Эпир хамӑр телекуракансене интереслӗ хыпар пӗлтерме шантарнӑччӗ. Акӑ тӗслӗхрен, чӑваш чӗлхи кунне чӑваш диктанчӗ ҫыртарнӑччӗ эпир. Вара? Вара. Мӗн вара? Вара ҫав диктанта ҫырса 171 ҫын пиллӗк паллӑ илме пултарнӑ. Пӗлетӗн-и? Иккӗ илекенсем пулнӑ вара? Ну, тӗрӗссипе каласан иккӗ илекенсем те пулнӑ, виҫҫӗ, тӑваттӑ илекенсем те пулнӑ. Кун пирки вара пире тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра Регина Кубайкина каласа парӗ. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа республикӑра пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ йӗркеленӗччӗ. Вӑл Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртрӗ. Ӳсӗм тӑрӑх палӑртсан ытларах шкул ачисем, студентсем хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех 60 ҫултан каҫнисем пилӗк ҫын пулнӑ. Чи нумай пиллӗке лекеннисем 40-49 ҫултисем. Республика тулашӗнчи ентешсем те диктант ҫырса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Панӑ чухне 300 ытла кӑна пулчӗ заявка. Эпир малтан кӑштах шикленнӗччӗ те, пирӗн халӑх ҫав тери сахал пулать пуль тесе, акци вот ячӗшӗн кӑна иртсе каять пуль тесе. Ҫав кунӗ ҫитсен, акци кунӗ ҫитсен, халь заявкӑсене интернетран кӑларса тӑраканни хам пулнӑ майӑн кайран кӑларса ӗлкӗрейместпӗр заявкӑсене. Мӗншӗн тесен вот эпир хӑнӑхнӑ вӗт-ха юлашки куна хӑварма. Ирхине заявкӑсем киле пуҫларӗҫ, компьютертан уйрӑлаймастпӑр. Унтан вӑхӑт ҫитет, педуниверситета каймалла акци ирттермелле, унта тухса карӑмӑр. Унта халӑх аудиторире ҫынсене вырнаҫтараймастпӑр. Юнашар аудиторисем валли пукансем те пуҫларӑмӑр. Унта пӗтӗмпе 251 ҫын хутшӑнчӗ. Тӗрӗслев комиссине 2004 ӗҫ ҫитнӗ. Вӗсенчен 1736-шне шута илнӗ. Ыттисем интернет урлӑ янӑран пахалӑхӗпе тивӗҫтермен. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх аудиторире ларнисем вӗсен йышӗнче вӗрентекенсем, журналистсем, артистсем диктанта лайӑх ҫырнӑ. Япӑх пахалӑхлӑ ӗҫсем те пур. Сканерпа ярса панӑран пӗрисен пуҫламӑшӗ ҫук, теприсен вӗҫӗ ҫухалнӑ. Ҫынсем диктант вӗҫленсенех ӗҫӗсене икӗ сехетрен пуҫласа саккӑрчченех ярса панӑ. Ҫавна пула интернет пӗр вӑхӑт ӗҫлеме те пӑрахнӑ. Диктант текстне хатӗрлеме чӑваш халӑх поэтне Юрий Сементере шаннӑ. Текстра чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев, Николай Никольский, Геннадий Волков паллӑ ҫынсем ҫинчен каламасӑр пултарайман. Лартӑм шухӑшласа, мӗнле йӗркеленчӗ ӗнтӗ ҫав текст. Эпӗ хам тӗп чӑваш пулнӑ май пӗле, чӑваш чӗлхине хытӑ хисеплекен ҫын, сӑвӑ ҫыракан ҫын пулнӑ май пӗле, чӑваш чӗлхи маншӑн мӗн пулнине, вӑл мӗнле пуянлӑх пулнине, вӑл мӗнле хаклӑ пулнине маншӑн ҫав туйӑма кӗртес тесе ҫыртӑм. Пиллӗк паллӑ илнӗ 171 ҫыншӑн диктант паллах ҫӑмӑл курӑнать. Вӗсем ӑна пӗр йӑнӑшсӑр ҫырнӑ. Вӗсен хушамачӗсене Хыпар хаҫатра пичетленӗ. Ҫакӑн пек диктант ҫырса тӗрӗслеме май пулнине эпир питӗ хавасланса кӗтсе илтӗмӗр ӗҫре. Тӳрех дистанци ӗҫре ӗҫ вырӑнӗнчех ҫырма пултӑр-ха тесе пӗр заявкӑсем патӑмӑр. Анчах та пире кайран вырӑнах кайса ҫырма май пулчӗ те питӗ савӑнтӑмӑр. Ну, эпӗ чӑваш филологи факультетне пӗтернӗ ҫын. Нумай ҫул корректорта ӗҫленӗ, халь редакторта ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа ман чи пӗрремӗшӗ профессилле интерес пулчӗ. Диктант ҫырма пачах та йывӑр пулмарӗ. 677 ҫын ӗҫне лайӑх паллӑпа хакланӑ. 370 улттӑн, виҫҫӗ паллӑ илнӗ. Иккӗленнисем те пур, пилӗкҫӗр вуниккӗн. Тӗл пулӑва килнисем малашне ҫак диктанта министрсем, аслӑ шкулсен ректорӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен директорӗсем, усламҫӑсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал унта влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансенчен вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫеҫ пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Вӑл пиллӗк илнӗ. Женя, итле-ха. Хӗрарӑм сӑмаха пӗрле е уйрӑм ҫыраҫҫӗ? Хӗрарӑм сӑмаха-и? Ну, кунта тӗрлӗрен ҫырма пулать ӗнтӗ, Ксюша. Енчен те хӗрарӑмӗ упӑшкипе пӗрле пурӑнать пулсан, пӗрле ҫырас пулать. Уйрӑм пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн, хӗр арӑм тесе уйрӑм ҫырмалла пулать. А енчен те хӗрарӑмми вӑрттӑн-вӑрттӑн айккине кайкаласа килет пулсан, дефиспа ҫырас пулать, юлташсем. Ну, Женя, сӑтӑвӑр эс. Ксюша, эп сана кунта вӗрентсе ларап-ха. Вот тепрехинче тӗслӗхрен хам диктант ҫырма кайсан ҫыраяп-ши мӗнле шутлан? Ӑнах кам пултараймастӑп та, анчах та эс чӑваш филологи факультетне пӗтернӗ пулсассӑн ҫыратӑн пуль теп те, ну, эп шутлатӑп та, енчен те ҫакӑн пек ӑслӑ ҫынпа эп те пӗрле диктант ҫырма кайсан йӑнӑшсӑр ҫырса килеп пуль. Йӑнӑшсӑр ҫырса килеп пӗр пуль-ха Ҫав 171 ҫын хушшинче пуласса шанас килет-ха ӗнтӗ ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Унччен вара правилӑсене кӑштах вуласа илсе хӑш-пӗр сӑмахсене аса илмеллех пулать ӗнтӗ. Женя, ҫакӑн пек вӑхӑтра-и? Правилӑсем вӗренмелле-и? Урамра уҫӑ сывлӑш, хӗвел хӑй патнелле туртать. Урамра уҫӑлса ҫӳрес килет. Эсӗ вара мана кунта кӗнеке вуласа правилӑсем вӗрентесшӗн. Эсӗ студент пулман пекех каласа ларатӑн. Хӑш вӑхӑтра вӗренме пуҫлаҫҫӗ студентсем? Ҫак вӑхӑтра вӗренме пуҫлаҫҫӗ те. Сесси. Сесси, паллах. Сесси. Правилӑсем тенӗрен студентсемпе шкул пӗтерекенсене хӗрхенес те килет. Хӗвеллӗ урама туртать, преподавательсем вара пӗлӗве тӗрӗслеҫҫӗ. Вот, Женя, каларӑн та эсӗ, студент пулман-им-ха тесе. Ҫуллахи сессине аван тытсан стипенди параҫҫӗ. Параҫҫӗ. Шкул пӗтерекенсем пысӑк балл пухсассӑн вӗсене аслӑ шкула вӗренме кӗме ҫӑмӑлтарах пулать. Паллах, паллах. Апла пулсассӑн кашни япалан хӑйӗн вӑхӑчӗ. Ой, кунпа тавлашма та ҫук ӗнтӗ. Вӗренӳ ҫулӗ тенӗрен каникула кайиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн шӑпӑрлансен кӗҫех ӗмӗчӗ пурнӑҫланать. Вӗсен ӗмӗчӗ каникул пуль тесе шутлатпӑр. Хальлӗхе вара хамӑр пӗчӗк куракансен кӑмӑлне уҫма мультфильм ҫутса парар. Мӗн хӑтланатӑн эс, Маугли? Эпӗ унӑн тирне сӳсе илес теместӗп-иҫ. Мӗнле калаҫатӑн эс? Шӑпрах эс, тимӗр алӑ. Вӑл ҫапах та этем вӗт. Ага! Шерхана тытас тенӗччӗ-и? Хатхи лекнӗ! Ха-ха! Ӑсчах хатхи! Ох, хатхи! Эп пулӑшап сана! Мӗнех тӑвайӑн эс, Маугли? Акӑ-мӗн! Намӑс, намӑс! Маугли бандерлогсенчен кая мар, лианӑсем тӑрӑх чупать! Намӑс! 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 Кӗҫех вара пирӗн пӗчӗк шӑпӑрлансем яла васкӗҫ, аслашшӗ-асламӑшӗсем патне, кукашшӗ-кукамӑшӗсем патне. Тутлӑ сӗт ӗҫсе, витаминсем ҫисе, вӑй пухса кӗркунне хулана каялла таврӑнӗҫ пулӗ тесе шутлатпӑр. Женя каникул тенӗрен эпӗ те ҫитес эрнере отпуска каятӑп. Эп паян ирхине хӑлхана ҫуса та тухнӑччӗ пулмалла. Илтеймерӗм-ши тепре кала-ха, Ксюша. Эпӗ ҫитес эрнерен отпуска каятӑп. Халь илтрӗн-и? Тепӗр тунтикун кӑларӑма эсӗ пӗччен ертсе пыратӑн. Ксюша, эс ик эрне каялла кӑна ӑшӑ ҫӗршывран канса килмерӗн-и-ха? Варанье. Ӗҫле, канни вӑл ӗҫлени мар вӗт. Ҫук, халь ман черет отпуска кайма вообще-то. Ну, Женя. Ну, Женя. Мӗскер Женя? Мӗн Женя? Эс иртнӗ эрнере канса килтӗн. Халь каллех отпуска. А эп хӑҫан кана? Ку вӑл ман саккунлӑ отпуск. Лешне эп ӑна хам шутпа илнӗччӗ. Хам шутпа илнӗччӗ. Ҫапла. Сӳнтерӗр камерусене. Штар сценарине мана нимле передача та кирлӗ мар. Женя! Ну, мӗн мӑкӑртата Ну, Женя! Мӗн Женя? Женя, ман сана халхаран пӗр япала каламалли пур. Кай-ха пӗр япалусемпе. Отпуск кӑна валли, каллех отпуск. Ну, Женя, кихайп сам халхаран пӗр япала калатӑп. Нумай, нумай. Каҫар. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Ксюша, пире хисеплӗ юлташсемпе телекуравҫӑсемпе питӗ интереслӗ шӑматкун пирӗн Шупашкарта иртнӗ кинофестивалӗн юлашки фильмне кайса курма ӗлкӗртӗн-и ҫук-и? Паллах, Женя, мӗнле каймастӑн-ха унта? Ӑна Карен Шахназаров хӑй ӳкернӗ. Карен Шахназаров хӑй ӳкернӗ? Ҫапла, унтан ытла мана пӗлетӗн-и, Женя, мӗн килӗшрӗ? Мӗн килӗшрӗ-ши? Турци мыскарисем анчах мар ятлӑ диск килӗшрӗ. Ну, эпӗ ӑна пӗр тӑмасӑр пӑхса лартӑм. Турци мыскарисем анчах мар таҫта илтнӗ ят. Сан кӑтартас-и? Кӑтарт. Ну, хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ вара пирӗн эфирта Турци мыскарисем анчах мар дискӑн пӗр сыпӑкӗ пулӗ. Пуска. Мӗн? Ладно. Краб. Мӗнле майра ӳсекен? Ай-ай, пӑхай, пӑх-ха мӗнле чӑмпӑл-чӑмпӑл тӑвать. Алли, ури. Авӑнчӑкӗсем пӑхса ытармалла мар-ха-и? Йӗпе ҫӳҫӗ ҫил ҫинче тата хитререх вӗлкӗшет пек туйӑнмасть-и сана? Пӑхса ытармалла мар. Шурӑ акӑш тейӗн. Ҫапла-и? Пӑх-ха. Ак, пӑхса ытармалла мар. Ара, ку сан арӑм вӗт-ха. Арӑм? Ну, ку купальнике вӑл. Эй. Ишме те пӗлмест, хӑйне Ну, пӑх, ӑҫта каркаланать-ха ӗнтӗ вӑл. Алпасемпе ҫапкаланать. Ох, турӑ, ну, пӑх-ха урисемпе палтӑртаттарать, шапа пек. Кутне ӑҫта тӑратать-ха ӗнтӗ. Шура куҫпа кӑвакал. Ну, пӑх, ӑҫта ишет, ӑҫта ишет вӑл? Ӑҫта иш... Тусӑмӑрсем эсир ӑнлантӑр пуль ӗнтӗ. Кунта тӗп рольсенче Чӑвашсен маттур та пултаруллӑ чипер ывӑлӗсем Евгений Григорьевпа Алексей Московский пулчӗҫ. Вот, Женя, пӗлетӗн-и, ҫак диска пӑхса ларнӑ чухне хамшӑн хам савӑнса мӑнаҫланса лартӑм. Мӑнаҫлансах лартӑн-и? Ҫапла. Мӗншӗн вара, Ксюша? Пӗлетӗн-и, ҫакӑн пек чипер пултаруллӑ каччӑ манпа юнашар ларса ирхи кӑларӑм ертсе пынипе мухтанса малалла кала. Хисеплӗ юлташсем, черетсӗр отпуска каяс тесе Ксюша мӗн кӑна шутласа тупса каламасть пуль ӗнтӗ. Шахвӑртатӑн пуль ӗнтӗ эсӗ кӑштах кӑна Ксения. Ҫук, ҫук, Женя, эпӗ пӗртте йӑпӑлтатмастӑп, эпӗ чӑн сӑмах калатӑп. Ну, тавах, тавах. Ну, ваттисем мӗнле чӑн каланӑ? сӑмах пулсан тавтапуҫ сана. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук, ҫапла вӗт-ха, Женя? Паллах, паллах. Юрӗ ӗнтӗ, тавах ырӑ сӑмахшӑн Ксюшӑна. Анчах та пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать, хисеплӗ юлташсем. Анчах та унччен Женя хамӑр телекуракансене аса илтерер-ха. Паллах. 18 сехетте 30 минутра эфира республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тухать. Пирӗнпе пӗрле пулар, республика таппине туйса тӑрӑр. 19 сехетре вара Олеся Русакова хатӗрленӗ Туслӑх йывӑҫӗ кӑларӑма пӑхӑр. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Пирӗн кӑларӑма ертсе пыраканӗ Ксения Алексина пулчӗ юлташсем. Тата Евгений Григорьев. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашмастпӑр. Эпир сире тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Ҫӗнӗ ӗҫ эрнине ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа пуҫламалла пултӑр. Ӗмӗтленнисем пурнӑҫланччӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Эй, хална пар. Пулчӗ-и? Яланхи пекех, аван. Тавах, тавах. Женя, Женя. Женя, сана Ксюша мӗн каларӗ-ке? Отпуска каясси-ши? Хӑварам пӑшӑлтатса-и? Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Эпир Ксюшӑпа хамӑр пӗлетпӗр. Тавах. Ладно. Вара. Сана кайран кала. Вара Ксюша мӗн илсе килсе парап терӗн хаялтан? Ну ӗнтӗ шантарнӑ пек пӗр михӗ ҫӗрулми, тӑпӑрч, ҫӑмарта. Тата симӗс сухан. Симӗс сухансем шӑтнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Шӑтнӑ, шӑтнӑ илсе киле пӗр-икӗ пакет симӗс сухан пултӑр. Тата мӗн ҫырласем пиҫнӗ пулсан ҫырла илсе кил. Нумай кирлӗ мар, пӗр икӗ витре вунӑ литрлипе ҫитет. Ӑслӑ Женя. Тавах. Сана тав. Ах. Ӗҫлере. Ну, Юря, каяр. Кирек мӗнле кил-ҫурт пулсан та пурах тӗпелтен унта. Вӑл чи таса килте сӑнлантӑм ҫакна эп ӳснӗ-ҫке ялта. Хыткан та хӑнана килсессӗн юлташ тӑван е кӳршӗсем ыр кӑмӑлпа чӗнетӗн эсӗ тархасшӑн тӗпеле илсем. Тӗпел-тӗпел сӑваплӑ вырӑн чи ҫывӑх тӑвансем валли. Кунта пурне те ӑшӑ ырӑ апачӗ те сӗтел тулли. Туссем ман хваттерте те халӗ пур кухня урӑхла тӗпел. Унта кӗрсессӗн чун ҫуталӗ чӳречерен ӳкет хӗвел. Хӗвел е кил хуҫи хӗрарӑм мӗн авалтан йӑли ҫапла. Ӑш кукӑльпа сире сӑйларӑм, теп ҫавна пула. Тӗпел-тӗпел сӑваплӑ вырӑн чи ҫывӑх тӑван тем валли. Кунта пурне те ӑшӑ ырӑ апачӗ те сӗтел тулли. Тӗпел-тӗпел сӑваплӑ вырӑн чи ҫывӑх тӑвансем валли. Кунта пурне те ӑшӑ ырӑ апачӗ те.